Miembro di Parlamento pa avp, señora Desiree de Sousa no tabata den sala di Parlamento ora e incidente a tuma luga awe entre su dos coleganan di Parlamento. Un incidente cu a bay mas leu cu un intercambio serio di palabra entre e parlamentarionan. Señora de Sousa a informa su mes cu otro coleganan, entre otro vicepresidente di Staten, prome cu el a duna nos su comentario. Como tal el a papia na nomber di e fraccion berde den Parlamento, considerando cu lider di fraccion ta den exterior. E ta kere cu den e caso aki, awa a pasa hariña. Ta lamenta profundamente locual cu a pasa. Nos a sinta un rato, nos por a reuni y nos mester bisa cu nos tur a keda den shock. Nos no a spera cu lo por cosnan por a yega asina leu y nos a lamenta uno y di dos lugar tambe nos kier distancia nos mes tambe di cualkier tipo di violencia y esaki ta un violencia cu ta tuma lugar den sala di Parlamento y pa colmo tin un hende muhe tambe envolvi den esaki. Dus esey ta algo cu nos sigur como hende muhe tambe, pero henter fraccion di avp ta esaki completamente robes. Pero nos di fraccion cu ta colega, amigonan di nan, ta lamenta cu nos no por a mira cu esaki lo por a bira asina erg, esaki lo por a pasa over, mescos bisa awa ta pasa hariña. Nos no a mir'e ta bini asina y nos no sa tampoco si nos lo a mir'e cu nos lo por a par'ele, pero en todo caso nos sinti nos hopi malo mes cu esaki a tuma luga. Un biaha mas den sala di Parlamento, parlamentarionan, voorzitter di Staten, vicevoorzitter di Staten, mi ta kere no ta resta mucho otro cos pa bisa cu nos mester manda sigur di banda di fraccion di avp un despensa hopi grandi me pa pueblo di Aruba. Nos ta representantenan di pueblo di Aruba y nos no ta para pa violencia. Nos mester haci nos trabou y nos trabou en todo caso no ta encera pleita cu otro, bringa cu otro di e manera aki. P'esey mes di banda di fraccion di avp nos ta pidi un despensa grandi na pueblo henter di Aruba. E parlamentario cu a bisa di ta papia na nomber di e fraccion berde a señala claramente cu e parlamentarionan di avp lo no bay tuma parti pa ningun di e dos personanan cu a pleita den Staten y lo no mustra dede riba parlamentarionan. Hecho ta cu cada hende cu ta dal ta robes y tur parlamentario ta responsabel di nan propio actonan. E fraccion di avp ta habri pa ta habri pa scucha di e otro dos coleganan y a papia riba e asunto. Asina mes ta admiti cu e situacion a sorprende. Un djis aki comentarionan di parlamentarionan Marisol Tromp y tambe di Chris Dammers.